pemirsa, ketemu lagi di VOA Creative Talk. Kalau minggu lalu kita ngobrol-ngobrol dengan Risa Asnan dan juga Blue soal musik dangdut yang dipromosikan masuk ke Amerika. Di episode kedua mereka masih ada di studio, jadi kita masih ngobrol dengan mereka. Kita akan ngobrol bagaimana promosi dan bagaimana mempopulerkan dangdut di Amerika. Kita ketemu masih dengan Mbak Risa Asnan dan penyanyi dari hip hop dari Amerika, Blue Hannes. Okay, cool man. So last week kita ngobrol-ngobrol soal masalah musik, juga soal move dude gitu. So what's next? Do you have any plan for next? I mean, how to promote? Well, the next we really are hoping, kita sangat berharap bisa ke Indonesia and tour berapa kota dan semua kita bikin itu reality show mereka bagaimana welcome di Indonesia dan sambutan masyarakat Indonesia. Dan kita kembalikan lagi untuk public broadcast di Amerika. Nah itu penting banget, jadi buat teman-teman pemirsa juga yang kebetulan dari teman-teman di daerah mungkin tertarik untuk mengajak Risa Asnan dan juga Blue, you can invite them to go to Indonesia, to come to Indonesia, and Blue can perform there, right? That's right. I will. Right. And you can perform Indonesian songs, you can perform American songs, you can you can do both, dangdut, right? Yep. Alright, so tadi kan dibilang bahwa ke depan itu kan rencananya banyak rencana dan selalu ada masalah dengan sponsor. Yes. Kira-kira apa sih sebenarnya kesulitan yang paling utama di sponsor? Ini udah ada ya, udah ada American Dangdut, udah ada produksinya, sendiri. udah ada YouTube-nya udah berapa juta? Kalau menurut saya mungkin di YouTube sih kita udah cukup banyak ininya ya, cukup banyak. Cuma mungkin masalahnya Indonesia kayaknya punya doubt untuk Indonesia sendiri. Itu yang menyedihkan. Buat saya kenapa? Maksudnya gimana? Dalam arti kata gini, kenapa dibilang kenapa nggak promosi di Amerika langsung? Budgetnya dari mana? Di Amerika is too much money, everything is dollar. But if we promote in Indonesia, rupiah is a lot cheaper. And then sekalinya go phenomenal over there, I'm sure we can have anything from here after that. Because we have 250 million Indonesian. And over here, to go on the radio sendiri aja udah mahal banget. So jadi, how are we gonna do it? And dangdut is not even popular. No one knows dangdut here. Nobody. I mean, everybody knows dangduters here, knows that. But secara komersil nggak ada yang tahu di sini. Tapi if we do it from Indonesia, start from Indonesia, going on touring in Indonesia, go phenomenal in Indonesia. Let's make it like reggae, man. We make it dangdut worldwide karena Indonesia. Yeah, because what I know basically, if you go to the US, most of the Indonesians, not only Indonesians but on overseas, you know, from Koreans, from whatever, when they come to US, they always get into the one genre. Let's say you gotta go to hip hop. Indonesian hip hop singers, they can be popular here because hip hop is already popular here. Right? Yes. You go to reggae. Yes. There is Indonesian reggae here. You know, they can sing reggae, but popular because reggae is already popular. Udah popular di sini. But dangdut is not popular here. So not at all. Yes. No, US and Americans, how do you feel about that? I mean, do you think there is a chance for? I think it's a one up for us because once we get one of those songs, that's once going to it's be a hit. That's it. Yep, and they're going to start searching. They're going to start following following dangdut. everything. Yes. But if you compare dangdut with the other genres like reggae, you know, like Latin Americans, there are a lot of music from Latino here, right? Yeah. So how do you compare dangdut? Do you think that dangdut have a chance to get into American I think market? it does. I think it really does. And the more that we get into the culture and figure out and spread it, we just got to spread it with these songs. It will come to life. It will be as big as reggae. So you think it does, but what kind of how do you? I mean, it's like because of the music itself, or because if you listen to reggae, for example, the first thing when you listen to reggae is like you move your body because of the rhythm, with the rhythms, and dangdut has different sound, right? Yeah, but it's more like I said. It's more than it's leaning towards like I feel it like more like a Latin. And when you hear that music, you start hearing the bings and the bangs and the bass line. So it makes you move too. Like move dude, it does the same thing. Does the same thing. That beat, as soon as the beat comes on, you start moving your body like. Kalau orang Amerika aja yakin bisa. Kenapa orang Indonesia nggak yakin? Bingung gue. Makanya lama banget Indonesia tidak yakin dengan dangdutnya. Sedangkan kita di sini mati-matian. Bingung gue. Salah di mana? Kita sebagai orang Indonesia harus percaya diri dan harus berani berjuang. Benar banget. Ini yang di orang Amerika aja orang Amerika aja percaya bahwa kenapa orang Indonesia kok can be accepted here in the US. Terus sekarang di YouTube ada yang bilang, oh cuma menumpang ngetop. Hello, justru kita maunya kan semua
semua ngetop. Oh gitu. If dangdut ngetop, Netizen jangan gitu dong. itu Jangan netizen, langsung itu main dia. gini, ini udah usaha banget. bener. Bisa gila. Aslan ini udah bertahun-tahun pakai memperjuangkan dangdut di Amerika, udah berjuang habis-habisan nih Jelas sekarang kita pakai maunya gitu. ngetop dari Indonesia, tentunya akan ngetop di Amerikanya, menjadi worldwide. Itu kan tujuannya. Gitu ya. Jadi kalau bilang nyari viewer mah, kalau mau yang aneh-aneh kan cewek yang enggak juga dipajang juga bisa. Tapi kan ini kan pengennya berkarya. Tapi ini orang Amerika loh. Ini orang Amerika yang ingin belajar berkarya, iya, melalui dangdut. musik dangdut gitu. Udah gitu tadi ada lagu dangdut dari Indonesia kemudian Semuanya ditranslate ke buatan bahasa Indonesia Inggris. musiknya. Nggak mungkin Iya. orang Amerika bisa dangdut tiba-tiba. Iya, Nggak iya, ada. iya, iya. Is there any possibility to produce and compose dangdut music? Yes, once American going to Indonesia get the bootcamp, yes. Oh, oke. Jadi emang harus masuk. Harus masakan masuk dulu. Indonesia Because you dulu. never been to Indonesia, right? Never been to Indonesia, don't know what the real dangdut orchestra is about, don't know cengkok, so they Benar. have to go to Indonesia dapat bootcampnya dong. Exactly. I don't even have that sound pack. Yes. To make Because he knows Indonesia from the tongue, from the makanan. That's right. From makanan dan lirik lagu. Dari That's it. rendang. That's all I have. You is eat bite. rendang a lot. You eat rendang a lot. and you I can just sing bite it and dangdut just be for- like, He loves spicy. He loves spicy. You love spicy? Yeah, Oh, I okay. love Then you eat spicy. rendang, you eat Padang food, then you can Yes. sing Oh, more. they in love Yeah. Alright pemirsa, kita masih ada di sini, masih di Creative Talk, masih ada 2 segmen lagi dan di segmen berikutnya kita akan dengerin bagaimana Blue bernyanyi. Jangan kemana-mana, stay tune terus di VOA Creative Talk. Kita sekarang selama ini belajarnya gimana dong? Seadanya, Bu. Gila, gue bukan penyanyi. Ngajarin pronunciation jelas. Kembali lagi di Creative Talk, kita masih ngobrol-ngobrol soal dangdut in Amerika. Ra, ini musik dangdut ini kalau nggak salah juga di endorse oleh teman-teman dangdut di Indonesia ya. Ada dari Omai Rama juga mendukung ini gitu ya, Bang Haji. Rama Irama semuanya. definitely kalau kita datang menyambut kita. Tapi sebenarnya kita berharap dukungan dari pemerintah, Nar. Jadi bukan hanya dari musisi Bukan- aja. Nah, bukan kalau hanya dari musisi udah pasti. musisi ya? udah pasti. Semua mau melihat dangdut mendunia. Tapi kita butuh backup dari pemerintah. Karena kan tujuannya kalau kita juga public broadcast di sini kan yang untung Indonesia juga. Nama Indonesia yang harum. So, yes, kita sangat berharap mereka bisa dibawa, ditaruh di bootcamp, dibawa Indonesia Pokoknya touring. gimana caranya penyanyi-penyanyi dangdut dari Amerika ini benar-benar dibawa ke Indonesia, kemudian diajarkan menyanyi dangdut Diajarkan secara menyanyi benar. dangdut, bagaimana orkestra dangdut, bagaimana Kalau gitu cengkok. sekarang selama ini belajarnya gimana dong? Seadanya, Bu. Gila, gue bukan penyanyi. Uh-huh. Ngajarin pronunciation jelas. Sometimes Thomas Georgie ikut telepon Thomas atau Georgie. Bunda Dorce atau Bang Fahmi Sahab, mereka nolong Mas, semua pencipta ragil-ragista semua mau membantu. Jadi ya modalnya cuma FaceTime Oh my God, atau voice message. voice message. Jarak menyanyikan cengkoknya seperti Cengkoknya, apa satu-satu. you know, Yes. we're talking about how to sing But he dangdut, picks right? it up quick. He's Yeah, I one can of hear the that. yeah, I can hear that. yeah. He knows. Do you remember begadang jangan begadang? Can you sing that? Kalau I tidak didn't ada get the artinya. pronunciation though. That's my song. Boleh nggak di YouTube lihat, baca? Boleh, Oh yeah, boleh, boleh. yeah. I'm on YouTube Iya singing nanti. it. Ya kalau Oh, kalau dia sorry. lihat Yeah, lagu sorry. begadang dia bisa. Oh, oke. Nanti last segment Yes. ya, kita kalau kita akan Yes. cari di ini di Iya. di YouTube dapat di paket lirik ya Bisa. supaya bisa nyanyi lagu I begadang. love that song. But you know, but you have to learn about Indonesian music too. Did you learn that? I have. Yeah, I just learn it. And I'm learning every day, right? And especially every See, but segment the that we have. best is they go to Indonesia and really learn from the pakar dangdutnya, gitu loh. Iya. Nah, Iya, buat kan? teman-teman semua, buat teman-teman pemirsa, kalau misalnya kebetulan ada teman yang di pemerintahan lokal, pemerintahan daerah. Yes, yes. Kalau misal mau support Risa Asnan, silahkan mengundang mereka untuk Yes. datang ke Indonesia supaya Blue can learn Yes. dangdut, how to sing dangdut exactly Yes. in Indonesia, Yes. directly in Indonesia. And plus, right? you know, dari daerah kalau kita diundang, ya kita bisa bantu promosi daerah juga untuk di Amerika dong, public berarti broadcast. bawa- Bisa barter lah ya. Bisa barter. Tapi kalau gitu kita dengerin dulu nih. Of Kita course. mesti dengerin. We have to listen your song first, right? Alright, oke guys, seru banget nih. Kita ngomong jadi kacau-kacau nih gara-gara ada campur bahasa Inggris bahasa Indonesia. Oke, teman-teman sekalian, ini dia satu lagu dari Blue. Girl, I love to see how your body move, move your
like to some more drink? Yes, yes. Yang bilang ingin dangdut mendunia, ya bantu kita lah, gitu Iya, loh. iya. Dengan mengajarkan mereka, mereka akan sebagai dangdut ambasador yang bisa membawa nama dangdut di Amerika. Kembali lagi di VOA Creative Talk bersama saya Nara Tawa dan masih bersama dengan Dangdut in America. Lagi-lagi boring, asik banget lagunya. Lagi-lagi, can you sing it again? Little bit? I won't be lagi-lagi boring, boring lagi itu dirimu. Waduh. Cengkoknya udah mulai gitu ya. Udah mulai gitu ya. Tapi emang Gotta mesti. make you do this here. You have to go to Jakarta. You have to learn from Yeah. direct Yes. singer. I want to get Yes, that yes, because I need yes. that. They have a different vibrato or something. Yeah, Like the It's way cengkok. Yeah. I need that. You I need that. And I'll have nobody, to master you cannot teach I that. I cannot. can't. Yeah, you Yeah, can. Nobody can teach yes, that. yes. I think you need to be around it and be in the Yes. essence of that, so Yeah, you can yeah, really yeah. You have to capture. be there like a ya 1 month buat to buat learn. Indonesia yang bilang ingin dangdut mendunia, ya bantu kita lah, gitu Yeah, loh. yeah, yeah. Dengan mengajarkan mereka, mereka akan sebagai dangdut ambasador yang bisa membawa nama dangdut di Ya, Amerika. karena melalui dangdut, melalui musik ini kita justru bisa memperkenalkan musik Indonesia di sini. Kalau Justru. kita sekarang sudah membawa penyanyi Indonesia masuk sini, Benar, kayak Rich kenapa Brian. nggak penyanyi Amerika? Rich Brian is basically a singer, Yes. right? Yeah. But he sings basically hip hop songs, Yes. right? But you sings Indonesian music. Correct. That's like a Correct. different It's way. great that to see like Agnes Monica sudah ke Amerika, Rich Brian sudah ke Amerika. Tapi ini is different way around. Like the music. American is dangdut It's just music, dibawa yeah. ke Indonesia kembali dengan orang Amerika dan tentunya baru balik ke Amerika setelah itu. Jadi benar-benar dilatih dulu Yes, sampai dilatih siap dulu, menyanyi dangdut, Iya, gitu, dari kenalin dulu akarnya musik semua kendang, diajak, makan yes. rendang lagi. Makan rendang lagi, tempe, tahu, jengkol, jengkol, pete, jengkol. baru deh. Biar ngerasain dulu Baru semuanya. rasain, you don't know anything about jengkol, right? Nah. You know, I don't know how do you explain the jengkol? Pitch, we pitch, say it's- the yeah. pitch when you sing like oh. Oh yeah, oh the pitch. Yeah, Yeah, yeah. Ya itu menarik banget nih. Jadi gimana caranya sekarang supaya penyanyi-penyanyi ini bisa dibawa ke Indonesia kemudian belajar musik Indonesia Sangat gitu. berharap kita diundang ke Indonesia dan ajarin mereka bergabung dengan para penyanyi dangdut Indonesia dan kita kembali ke Amerika bisa memperkenalkan. Ya sebenarnya di Indonesia kan juga banyak program-program musik dangdut juga ada gitu ya. Mungkin bisa dengan menonton program ini apalagi ini El Sinta TV juga atau dengan TV-TV yang Memang lainnya. susah meyakinkan sesuatu inovasi baru tuh nggak gampang. Karena kita sudah melakukan ini dari 2007 sampai sekarang. Tapi kalau melihat perkembangan jelas itu berkembang sekali buat orang Amerikanya sendiri. Dari yang awal sampai sekarang akhirnya gampang sekali. Buat mencari talent yang ingin menyanyikan lagu dangdut itu gampang sekali. Tapi yang susah justru di Indonesianya. Padahal dangdut yang punya kita loh. Oke, kalau gitu sekarang kita tanya dulu, Ra. Sebelum kita dengerin video klip ya, tips dari Ira buat penonton apa nih? Kalau misalnya ada Indonesia yang mempromosikan dangdut musik ke Amerika, karena kan Ira udah mempromosikan di sini gitu Yes, kan. Ini tipsnya apa? Apa sebaiknya dorong aja musik Indonesia di sini? Karena kan menarik nih. Kalau orang Amerika menurut sudah nyanyi saya dangdut untuk gitu. langsung mendorong dangdut di Amerika is too much promotion, too much money, Berat ya? too much cost. It's harder. But let's make it reality that in Indonesia is a lot cheaper for them to be professional as a singer. And we can promote And through we him. can promote them after that come back to US and hit the song with ala Amerika punya. Ini Dangdut ala Amerika. Karena seperti yang aku bilang, kalau memang kita ingin memperkenalkan dangdut sesuai dengan rasa Amerika. Jangan dipaksa rasa asli jengkol Indonesia. Ya Indonesia masuk ke sini. Benar. Jadi dengan Kita harus lewat blue, yes. jadi Dengan bisa dapat- blue, dengan sedikit taste R&B, we should be good. Ya. Oke, Like restoran Cina mudah-mudahan. di sini kan makanannya lain sama yang di Cina asli. Iya, gua tahu di sini makan Indonesia di sini juga kadang ada yang enak, ada yang Itu, udah fusion. benar, if fusion, yes. If you eat Asian song, it's like fusion. It's like already Yes. taste like American taste. Yeah. It's Correct. not like exactly when That's you how go we to gotta Asia, make it. right? We gotta make dangdut Replica. with American style. And that's why you have to Replica. ask her to cook. Yep. Yeah. Because that's a Every real, time. that's a real Indonesian. I need it. Bener-bener I jengkol, need mesti it. bener. I need it. Alright, so for the last, ada lagu lagi ya? Music video. Yes. Satu lagi terlanjur sakit. Terlanjur sakit, terlanjur sakit. Do you know how to say it? Yeah, sing that one. pronounce? Eternal Love. Terlanjur sakit. What is it? What is it? Terlanjur sakit. The Eternal Love, the one that you did with Chante. Oh, that's the one I just sang that one Can you sing that one again? at the beginning Yeah. again. The Gore song. Yeah. Goresan luka hatiku,
Makin terobati, hati ini sudah sakit, terlanjur sakit. Alright, cool man. Hey. So you have 2 episodes and you sing terlanjur Yeah. sakit. They like it. They like We're it. gonna end now. We're gonna play your music video. Oh Okay. yeah, let's do that. So thank you very much buat Ira Thank juga you, buat thank you. buat Blue. Thanks for coming to the thank VOA you New for York having us, studio. yeah. Thank So you. hopefully you guys have good luck and bisa promote Indonesia. You can promote in dangdut in Indonesia, dangdut in the US, and also you can come to Indonesia and learn dangdut with the Yeah, real for sure. Indonesians, musicians and artists. Yes. Oke teman-teman, ini dia satu lagu dari Terlanjur Sakit, berjudul Terlanjur Sakit dari Blue, dan itu dia menutup acara kita hari ini, dan sampai ketemu lagi di VOA Creative Talk episode mendatang. Bye bye.